turaga na marama, Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi mai na 6 ki na 7, kakua ni dau calata baleta na porokaramu qo e vaka tu na Panadol. Kevaka o vakila ni o ganini, kevaka o vakila ni o tauvimate, kevaka o vakila ni sega ni taucoko beka tiko na nomu veimaliwai mai vu ni cakacaka. Qori. Se loma ni vale. Se o vakila tale mada ga ni sega tiko na nomu vodovodo na gauna oqo mo lako kina i vale. Io. Sema mai na porokaramu oqo na vakila. Ni o na sarasara tu ga o sa yacova na nomu dau itikotiko. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Oti sara ga qo na, oti ga qo na yakavi ga qo, tou gunu titaka rau qo. Qai tou lai gunu yaqona. Sega, au sa sega tale ni via gunu yaqona qo. Sa vuni. Dua na. Au sa lila tiko ga mai. Sega, e levulevu na bibi. A cava na lesu mai na. Kauwai tiko, kauwai tiko vakalevu na tabacakacaka ni ovisa. Io. Kauwai na LTA, sa kauwai sara ga na noda matanitu levu. Ena gauna oqo na levu ni vakacalaka sa yaco tiko na noda gaunisala. Ei, talanoataka mada. Na vakacalaka oqo sega ni rau coqa ga na lori, oti sa oti. Io. E kau tani sara tiko ga kina na bula. Dina sara. Mai na yabaki sa oti, ena gauna vata keda tou donuya tiko oqo. Mai na yabaki sa oti se qai 14 ga na vakacalaka e gaunisala. Drau sa kila sa vica sa tu kina na gauna? Sa vica tu a? Sa 44. Ie! A sa vakaruataki tale na mai na yabaki sa oti. A sivi sara ga. Yabaki sa oti, ena gauna vata vaqo, na veimama tu na yabaki vaqo, na yabaki sa oti, na iwiliwili ni vakacalaka e gaunisala se qai yacovi ga kina na iwiliwili e 14. Ena yakavi nikua, kedatou na gauna vata vaqo, na yabaki sa oti, kedatou sa donuya sara tu ga qo, 44 na vakacalaka ena noda veigauna. A sa levu sara ga. A levu sara ga. Sa tamani levu sara ga. Ni mosimosi ni so na bula yaga, e? So na luveda se tu nodra yabaki vinaka, e, matadra, e? Mai kau tu ga vakasakasaka ena vuku ni vakacalaka. Sa dusi tiko ga mai na liga qo na veibeitaki. Io. Vei keda na draiva. Io. Vei kemuni na draiva, o ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Io. Ena nomuni sega tiko ni rokova na lawa ni noda veigaunisala. Io. Da raica mada ga dua na basi, e? Io. Dua tale ga na basi mai kama na Siga Tabu. Kalougata ni ratou bula na lewe ono, ratou a pasidia tiko ni basi ya. Vakavinavinaka vei koya na draiva ni basi, na nona vuki totolo. Ratou lako tani mai tuba na loma ni basi qo, e lewe ono na kena pasidia. Ke vakasamataka mada qo, ke vakacava ke oso na basi. E? Io, raica, dua na nodra vei, e? Dua na vakasama sara. Dua na ke oso na basi. Dua na yabaki cava ya, ko, au sa Io, vei ira na lai caka soqo. Io, ko ratou a lai caka soqo na yasayasa vaka-Ra, qai kama na basi qo ni donu ni Navuyevu, mai Nadroga. Ko ra mate kina na vodo tu na loma ni basi ya. Sa. Ia, na kauwai sa qai tiko vei kemuni na draiva, Io. na nomuni vakau lori, ena kena totolo ga e dodonu mo na vakauta kina e dua na lori. Dina sara. E levu tale na ka e contributing factor tu va na coqa ena noda veigaunisala. Na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki, se na kena gunuvi tiko na yaqona ni vavalagi. Na sa dau tukuni vakawasoma, na gunu e warai sara ga ni rau veiwekani vata kei na draiva. Dina sara. Ni o sa mateni ga, ke o draiva tiko, yalovinaka, tarova dua na tekisi me kauti iko i vale. Vakelea tu nomu lori, mataka lailai qai lakova tale mai nomu motoka, qai mai kauta. Dina sara, dina sara. Kakua ga ni o sa mateni, o qai tovolea mo draiva, baleta rau sega sara ga ni veiwekani vata. Sa. Na mateni vata kei na draiva. Raica ga na iwiliwili ya, sa wiliwili levu sara ga. Io. Na yabaki sa oti, 2022, na gauna vata vaka oqo na yabaki sa oti, se qai 14 ga na vakacalaka na noda veigaunisala. E yakavi nikua, 2023, na gauna vata tiko ga oqo na yabaki sa oti, oqo sa 44 na lewe ni vanua era sa mai vaka, e sega wale ga ni rau coqa ga na lori. Io. Io. E yaco sara tiko ga na mate. Io, yaco sara tiko ga na mate. Yaco sara tiko ga na mate vei ira na lewe ni vanua. Io. Era oka tiko ena veivakacalaka oqo na noda veigaunisala. Io, kevaka da vakasamataka tiko na vica na siga sa oti, e, na ko na hit and run, e. Io. E se au vakabauta na kisi se vaqai tiko ga na gauna oqo, se bera tiko ni kilai, e. Dua tiko na tikina bibi ya, kevaka sa yaco na vakacalaka, Io. o draiva ni lori, koya vakavuna na vakacalaka, ko veicoqa, kevaka e dua e mavoa mai sara dua, o koya sara ga me na kauti koya i valenibula. Baleta so, sa dau yaco ga na vakacalaka, sa dau dro. Io. Ia, ya na itukutuku bibi, e baleta ni tiko kina na cala bibi. Io. E tu noda kauwai ena vuku ni bula. Donu. E mavoa ena vuku ni vakacalaka. Vata kei na noda dau rokova na lawa ni gaunisala. Io. E? So sa dau vaka e vororoka tiko na lawa ni gaunisala. Io. Kemudrau kila na draiva, kila na draiva, Taci? Au kila ga na draiva se bera lai valesin. Ke bale so na gauna iko draiva butako tiko. Se bera niu draivataka sara na lori. Iko au kila, tevu kila ga me na draiva. Io, valelai. Io. Io. Au kila na draiva. Io. Au lai cakava sara noqu defensive driving course. Na gauna au lai dabeca kina na noqu veitarogi ni defensive driving course, dua na so na ka levu vulica va na defensive driving course. Oya na nomu roko, o ira mada ga na pasidia ka ra tiko na nomu loma ni lori. Io. Era dodonu me ra rokova ni ra tiko loma ni lori. Io. E tiko tale ga vei iko na dodonu draiva, kevaka iko raica e dua na ka ena loma ni lori ena sega ni vinaka kina na nomu draivotaka tiko na lori, vakosakosa. Nomu vakatulewa. Io, vakosakosa tiko beka o ratou ra vodo tiko va na lori. E tiko vei iko na dodonu, kele, tukuna vei iratou me ratou sobu. Se kevaka iko vodo tiko dua na pasidia, vodo tiko va na dua na lori, iko raica ni blast tu na music, e? Io. Qai vafenisi tiko draiva, draiva. Tu tale ga vei iko na dodonu as a passenger of that vehicle. Qori sara ka bibi. Mo na tukuna vei draiva, kerekere, vakalailaitaka mada na nomu ivakatagi ena nomu loma ni lori. Ena rawa ni na coqa na lori qo. Io. Na distract-taki draiva tiko vakalevu na music. Io. Vata kei na kena ikarua, ke qai draiva cauravou toka. Io. Me qai draiva toka o koya, qai raica e dua na gone yalewa vakaliku lekaleka. Ni taubale toka i gaunisala. E kauwai o koya. Malele kina. Malele kina o koya na taubale tiko gone yalewa, sega ni kila o koya ni draivataka tiko dua na lori. Yaco kina na vakacalaka. E vulici kece qo va na defensive driving course, e? Na nomu rokova o iko vakadraiva na lori, o ira na pasidia, nomu rokova tale ga na o ira era taubale tu. Ira vakayagataka tu na gaunisala. Ira vakayagataka tu na gaunisala. O keda kece qo, e dodonu meda na cakacaka vata kece, me na qai vakalailaitaki sobu kina na vakacalaka ya. Dina sara. Dina sara, dina sara. So dau vakatovolea na cina damudamu. Donu. Na cina drokadroka, e? Raica na siga levu nikua au lako tiko mai cakacaka. Io. Au vodo tiko mai dua na taxi. Qo ko na Hoodless House. Io. Valenibula. Io, na Hoodless House ga, iko na raica e dua na crossing tiko. Io. O gone yalewa qo, me a lako ga mai, muria ga vakavinaka na crossing. Io. O koya qai sega ni vakayagataka tale na crossing. Sivita tale o koya na crossing. E liu tale ya me sa qai lai takoso i tai. Isa. Sa o vakasamataka na vica na yabaki sa oti a leqa tale ga i keri e dua na vuli vuniwai. E nona takoso tu mai. Dua na ka bibi, vei tale ni o donu tiko na takoso tiko na zebra crossing. Io. Lako mai duri, veiraiyaki, baleta o koya qo iko sega ni kila ni. Io. Ko nona yaco ga mai ka kila ga o koya ni donu, sa zebra crossing. Butu ga taubale tu ga donu kona. Ga kona ya. Katakata sara ga. Katakata sara ga na draiva ni taxi ke au vodo tiko mai kina ni sa tu ga me takoso ko va na zebra crossing. Vica tale na ka lau i liu. Vica tale na ka lau i liu. Tukuna o koya, "See, if I bump her." E vola sara ni coqa i koya na taxi au vodo tiko mai kina. Sobo. Qai lade vinaka ni lade lesu tale o koya me lade lesu tale. Bati ni gaunisala. Tukuna o raica, "Sometime when we bump them, they blame the driver." Io. Ka kecekece ga sa beitaki o driver. E, vakacalaka, beitaki tiko o driver. Io, qai laurai vakamalua ni a sega ga ni a vakamuria o koya na lawa ni gaunisala. Yalovinaka sara ni ko sa via takoso ki na dua na tai ni gaunisala tale kadua. Raica e dua na itatakoso, toso kina, qai lai takoso kina vakavinaka. Kakua ni o tu ga o via takoso, takoso ni drau sota qori vata kei na dua na lori. Io. A rawa ni oti tale ga kina nomu bula. Dina sara. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ni ko sa vakarau sobu tiko qori va na basi. Io. E so, ko me sa kele na basi va na bus stop, e? Io. O sa qai lai takoso tale mai, mai liu ni basi. Kua, tinia. Io, dina sara. Ni o sa sobu va na basi ena yakavi nikua, waraka na basi qori me toso. Galala. Rai kina imawi, rai kina imatau. Io. Kua ni o takoso. Io. Rai tale na imawi, rai tale na imatau, ni o sa raica ni sa galala, qai o takoso. Ni ko sa takoso ki na tai ni gaunisala kadua, io, kakua ni o cici. Kua. De na lakolako o cici, o tacaqe tale, io, lutu i ra coqo iko na lori. Takoso ga vakusakusa ki na tai ni gaunisala kadua. Donu vinaka. Donu vinaka Tua, vakanuinui vinaka tale ga vei ira na wekada sa qai dola wale mai. Io. So nikua dau, cava dau tukuna o John? Australia. Oi, nikua na siga ni kana dal. Io. Io. So na veivuvale era sa levu mai na kana levu na Siga Tabu sa oti. Dina sara, dina sara, dina sara. Me keitou sa na vakayakavi dal vata kei na raisi. Wananavu. Dau tukuna ga o noqu ulumatua o John. Io. Tukuna o koya, au tarogi koya dua na yakavi mai vale. "Ei, John, io, keitou vakayakavi cava?" Ni gone dau vakasaqa na gone qo o John. Io. Keitou vakayakavi cava, tukuna o koya, rau vakarau scrum tu la qori o Australia vata i Viti. Au sa cavuta oti o koya vei au, sa lai davo tu, vakasamataka sa. E. Scrum Australia vata kei Viti. John, Australia vata kei Viti cava rau qai, tukuna o koya sa. Ko na dal ni dromodromo vata kei na raisi, drau vulavula, rau sa na vakarau scrum. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.